Aliansa Nasionál Kontrola Tabaku servisu hamutuk ho Universidade Dili realiza divulgasaun informasaun ba estudante saúde públiku sira kona-ba impaktu tabaku no prevensaun moras la hada'et. Divulgasaun informasaun impaktu tabaku no prevensaun moras la hada'et ne'e hala'o iha salaun UNDIL Dili, kinta-feira, loron 6 fulan Outubru tinan 2022. Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu, Abraão Saldanha hateten, sensibilizasaun informasaun ba joven sira importante atu juventude sira bele hadook an husi tabaku. Tanba ema hotu hatene, tabaku fó risku ema nia vida, liuhusi moras kontajioza, hanesan moras hipertensaun korasaun, ne'ebé hamate ema barak ona. Programa ida-ne'e parte ida husi sensibilizasaun joven sira. Hanesan mak hato'o joven sira ba risku de tabaku. Tabaku nia risku ba ema nia vida. Entaun, programa ida-ne'e mai halo husi Aliansa Nasionál Kontra Tabaku, sira halo dala barak tiha ona, sira halo eskola-eskola. Agora ohin ne'e mai halo determinadu temas na universidade, ba de'it fakuldade, kursu sira ne'ebé ko'alia kona-ba saúde ne'e. Oinsá mak atu ajuda sensibiliza, hadook ita-nia joven sira husi risku tabaku. Ita hatene tabaku fó risku ba ema nia vida, husi fatór de risku ba moras não kontajioza sira hanesan hipertensaun, korasaun, ne'ebé mak ema barak. No risku sira seluk hanesan impoténsia, ou sira seluk. Entaun, ita halo programa ne'e, apoiu programa ne'e, para nune'e bele sensibiliza ita-nia foin-sa'e sira atu hadook an husi risku tabaku ne'e. Entretantu, Diretór Nasionál Aliansa Kontrolu Tabaku, Sanso Belito Fernandes, iha nia diskursu hateten, moras não kontajioza mak moras ida ne'ebé la hada'et. Maibé hahú husi tinan 2012, moras la hada'et ne'e oho ema barak ona. Tuir dadus, hahú husi restaurasaun independénsia to'o tinan 2022, moras tuberkulozu, HIV/SIDA no moras malária hatudu persentajen boot. Não kontajioza, moras la hada'et. Iha hahú sékulu ida-ne'e 21, liuliu 2012 mai. Moras ida la hada'et ne'e oho ema barak liu. Kompara ho moras da'et. Ita hatene, bainhira ita independénsia sa'e mai, moras sira tuberkuloze, HIV/SIDA, moras malária nia persentajen boot no ema barak, inklui taxa admisaun sira. Mas sékulu ida-ne'e kuaze 10 anos ona, moras la hada'et nia prevalénsia ne'e sa'e maka'as. La'ós iha Timor de'it, iha ita-nia rejiaun, iha mundu. Tinan ida de'it iha ita-nia nasaun, moras la hada'et ne'e oho ema 1000, ne'e average. To'o agora la tun. To'o agora la tun. Oho ema 1000. Iha mundu, 4 segundu de'it, um, dois, três, quatro, ema ida mate tanba atake saun-fuan. Partisipa iha divulgasaun informasaun ne'e, Diretór Edukasaun Munisípiu Dili, reprezentante Polísia Nasionál Timor-Leste, Prezidente Autoridade Munisípiu Dili, estudante UNDIL, ICS, no konvidadu sira seluk. Reportajen Ana Rosária, Marciana Amaral, Televizaun Timor Post.